Athisa nungah nu ti thusim chomcha ana ngai u hite. USA gam a hin gollhang khat restaurant a achen, nehthei tui tahtah ho chu anen, lungmong selin atouvin ahi. Hitia atou pet chun nungah adong hoi silsel le mel hoi tah khat hi kiphalam mel putah in kotkha abul a chun ahung dingin ahi. Insunga chun nungah gollhang tampin la alhauvin, kipah le thanom tah in alam khom un ahi. Gollhangpa chun kotkha abul a ding nungah mel hoi tah nu chu amu phat in anai phei in ajah a, "Hung o, eini jong iloi ipai ho bangin phat chomkhat beh lam khom hite," atin. Hiche nungah nu chu alam khompi tai. Nehthei tui tahtah ho jong achohpeh in akhohsah lheh jenge. Jan khu asot phat in mipi jouse jong akinungle kit tauvin ahi. Chuin gollhangpan jong numeinu jah a chun aseiyin, "Hung o, eini jong che taite. Keiman na inchan nung thah nange," atin. Numeinu chu apuidoh in a car sunga atousah tan ahi. Car sunga chun akihou limlim lhonin, amin lhon jong akiseipeh to lhon e. Hitia nomtah a akihou lhon pet chun, van lama konin gotwi ahung phinin ahile, dap asa lheh jeng lhon e. Pasalpa chun numeinu khankho ding agel jeh chun, a jacket asut lhan, numeinu chu akiahsah tai. Hitia pasalpan khotona neitah a abol ji teng, numeinu chu ana kiphalam lheh jeng ji e. Numeinu kiphalam bol le aumchan ho chu pasalpan ana vet nom kit in, akhotona jong akibelapsah cheh in ahi. Aseidoh nomlou vanga chu pasalpa chun guhthim lungset ana chan ahitai. Ahinlah khatvei bou kimelmu ahi lhon jeh chun, alungset thim thu seidoh ding vang nom nailou ahi. Ama kingaito dan a chu ol ol a kihetpi a, akingam sung lhon teng, alungsunga um lungsetna thu jong seidoh bep ding ati ahi. Phat chomkhat jouvin nungahnu chun gollhangpa jah a chun aseiyin, "He u, kei hi kom hin kum tange," atin, gari chu akhamin ahi. Gammang noi laitah a numeinun gari akham jeng chu kidang asan, akhodah a avet lele vangin mihem chenna in mongmong amudoh poi. Chuphat in pasalpan jong adonbut in, "Na inchan u kahung thah a iti ham? Ale, gari lut theilou ham? Amonga hilaiya kona nachennau in chu ichana gamla ham?" tin lungdong tah in adong tai. Numeinun jong adonbut in, "He u, hilai gammang lah a hin gari lampi jong aum tapoi. Hilaiya konin ka in u jong agamla tapoi. Hichan hung thah jong kei din kiphalam aum val tai," atin, kipa thu jong aseiyin ahi. Muthim noiya numei chang khat gammang noiya avale ding chu agel le hahsa asan, hijeh chun gathah ding atitai. Ahinlah numeinu chu anom mongmong tapon, gojuh toh hung da jeng tan, hichan neikhohsahna jong kei din amantam val jeng tai. Ken ipi a kalesah kit ding ham, atin, aphalam lam in aseitan ahi. Hitia numeinun asei phat in pasalpan jong hiti hin aseitai. "Nao, ipi jeh a hichana hi kahin khoto a, kahin khohsah nahi ham? Ol ol a nahin hetthem ding ahi nai. Ahijongle, gachen lang, damsel in na in galhung tan. Phat ong kanei tengle, laitol lengin nakoma hung ji nange," atin, mailhaisel a asei jou chun, a jacket jong chu akidalna dingin apetai. Ajeh chu hiche petna jong chu goju jing lai ahi. Khat le khat mangpha akithot to lhon a, akivailhah jou lhon phat in, numeinu jong ache tan. Pasalpa jong in lam jon in ahung pai tai. Pasalpa chu government dan noiya natong ahi jeh in phat ong jong anei thei ji pon ahile, nungahnu kom jong chu agaphaman ji poi. Ahinlah, alungin vang idang gel louvin, hiche nungah nu bou chu agel jingin, itih tah le kakimelmu kit lhonin kalunga um lungsetna thu le kangaina thusim ho hi kasei tadem tin, aphat tinin nungah nu bou chu alungin agel jingin ahi. Nikhat holiday amu ni uva hin pasalpa jong akisem jolsel in nungah nu koma laitol leng dingin ache tai. Khutguh keuva gavailhun ding chu anop lou jeh chun pahcha hoitah khat le nungah nu dinga khutjem khat jong achopan, kipah tah in alungdeinu kom ajon tai. Ache che le phat chomkhat jouvin nungah nu toh akikhenna lhon gammang lah chu aphatai. Amapan jong gari angan nungah nu chena lam chu akeng lam in ajon tai. Hitia gammang lah a lampi aholmo a avaitham phat chun pasalpa jong alungdong lheh e. Chuin ama jong akile kit in, hiche gammang nai vela cheng ho in khat na chun alut in ahile, alutna insunga chun alunga amilmo guhthim lungsetna nachan nungah nu lim kidah chu ahin kimudoh tai. Nungah nu lim amu chun ama jong akipah lheh jenge. Hiche in a chun nupi khat ana umin, lhaleng vaitah hin khomang bangin ana touve. Chuin pasalpan jong nupinu koma chun, Henu, Angelina te in chu hoi kom ham? Ama toh kimuto dinga kahung le achennau in kaholmo tai. Nupinun adonbut in, ajah a koi Angelina nahol ham atin, lungdong melpun ahin dong e. Chuphat chun pasalpan jong banga kitah lim chu akoh in, kaholnu chu ama hi ahi tin asei tai. Chutah chun nupinu chu hakan akap in, Boi, nagol hon hung hol uve. Iti kalamto a, iti kalhahdoh ding ham atin pasalpa jong donbut theilouvin amoh aka jeng tai. Nupinu amoh aka jeng chu kidang asa lheh jenge. Phat chomkhat jouvin nupinun ahin donbut kit in, Boi, ipi jeh a nahung hol ham? Angelina hi kei dinga kachanu ahin, vangset jeh in tumasang chun eina dalha tauve. Eidalhah kal kum keh ache tai tia achungnun ahin donbut chun pasalpa chu alungdong lheh jeng tai. Ajeh chu amani kimutona chu hapta khat bep bou chena lai ahi. Phat chomkhat akingaito jouvin amapan jong adonbut in, Henu, keini kana kimutona lhon chu hapta khat masang bou ahi nalai e atin, lungdong tah in adonbut in ahi. Chuin nupinun, atahtah nasei ham atin, gollhangpa thusei chu alungkhampi lheh jeng tai. Pasalpan jong akimuto lhon dan thu ho le akivailhah lhon dan thu ho chu achen achain anu chu ahilchen tan ahile, thilsoh ho chu ani tah lhonin alungdong gel lhon tai. Achaichainan Angelina nu chun gollhangpa jah a, kachanu toh amin kibang le amel kilou um jeng ahidem? Khatvei che hitin, nakivailhah lhonna mun chu gave hite atin, chuin amani jong ache lhon tai. Ana kivailhah lhonna mun aphah lhon phat in, pasalpan aseiyin, Henu, hilai mun hi ahitai atin, Angelina chena lang chu akoh in ahi. Chuin nupinun adonbut in, Boi, hilai mun khu kalhanmol u ahi e, atin, alhanmol lang u chu aga akoh in ahi. Anu kona langa chu Angelina jong che ahi jeh chun, pasalpan jong asei kit in, Henu, hung o che hitin, Angelina kivuina chu gave hite atin, amani jong ache lhon tai. Ache lhon le Angelina janglum song chunga chun gollhangpan adapsah apetna ana peh a jacket chu ana kidah in ahi. Hiche jacket amu chun kidang asa lheh jengin, thilsoh ho chu alunggimpi lheh jeng tai. Ama cheu hilouvin, achunnu jong alungkham lheh e. Seibe ding le bolbe ding ahet lou man chun, pasalpan jong Angelina a dinga achoh sana khut jem le pahcha chu alumsong chunga chun ahin koiyin, ahung kile kit lhon tai. Hitobang thilsoh kidang achunga ahung vailhun jeng chu kidang jong asan, alunggimpi lheh jenge. Alangkhat a, alunga um lungsetna thu ana seidoh man lou chu hampha kisa lheh jenge. Ajeh chu ana kimuto lhon a chun, ana hel hen lang, ana kingai lhon le, Angelina lhadam chun ahung vil jing ding, imomo a lhamat chet ding ahi. Hiche thusim hi atah a thilsoh ahi jong ana kitin, atah mong mong ahi nai tin vang kaphotchen poi. Ajeh chu kalekha sim laiya kajilkung ho khat in class sunga eina seipeh u ahitan, kum sotpi che ahitai. Angelina kiti numeinu min vang hi kasemthu ahi.